Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RSO ókkolor fotó tuli dóriyoré endilla duwá Mogoré mari félaiyé hoiyóre Mogor midiyar mazé kessú hóbor leikké dé dahá zar. Yar baade Bangladecór hókumotor torfóttu 12wá dalal, yar baade 11wá milíca táne dé endilla manúic loiyóre dóijje hoó dé endilla kessú hóbor asé, dalal ó 12 zon dóijje. Yar baade militeri kaunsilor torfóttu Mog bagi ókkolore kuñir mare fán maredde beca beci bodda bodda hátiyar ókkol loiyóre, inor babote kessú hóbor asé bái ókkol. Te aijja tarík óilde 18 tarík Septembor 2025, aijja din óilde bicibbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde endilla Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé motabe hóbor diyé, buzí faijjó né? Endilla eçé hoódde, endilla añárar Arkanor Mongdu mazé ziín niki Bangladec ar de Bormar bordari elaka asé, zaga inor mazé Rohingyar hátiyar dóriya ókkole hoódde, duwá endilla decót táke dé Mogoré mari félaiyé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké. Te yar baade eçé aró tolottú leikké dé duwá manúic ziín niki mari félaiyé hoódde asé, eçé ekzonor nam óilde U Senting hoiyóre nam, boyos óilde bóle 38 bosór. Ar ekzonor nam óilde, eçé lamba gorí leikké dé asé, íbar boyos óilde 42 bosór. Ítara duizon óilde añárar Arkanor Mongdur, ziyán niki Tamanta hoiyóre fara hoódde asé yíanor. Ar ítararé mari félaiyé hoódde ziyán niki zaga asé, yían óilde Inchong hoiyóre fara asé dé Bangladec ar de Bormar bordari elaka, zaga inor mazé. Ar ítararé hoótte maijjé dé, hone maijjé dé, ítara hono 100% confirm hoi no fare. Lekin ítara mara lac luwat fai baade, mani hóbor fai baade, ítara Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké ba. Te ítararé sóiyi sóiyi hon taríkor din maijjé dé, yían ítara hoi no fare. Buzó né ziya? Te ítara asól ziyán niki Tamanta hoódde fara yíanor, Inchong hoódde yíanor mazé ítara ham goré. Te zaga yíanor mazé ítararé dóri loizai mari félaiyé en hoiyóre hoór. Aró ítara hoódde zaga yíanor mazé hoódde Rohingyar hátiyar dóriya fati ókkol ziín niki hóraf manúic ókkol asé hoódde, ítara ahaza goré, hoódde óite fare ítararé hoódde ítara maijjé dé. Buzó né? Te yar baade ítara aró lamba gorí óre eçé bonnai ókkol goijjé dé dahá zar, azza fazza, yáni for example hísabe eçé bordari elaka ókkol, zaga ókkol ziín niki asé dé asé, yíanor mazé already Mog bagi ókkole control gorédde asé, hefazot gorédde asé. Yar baade hoódde Rohingyar hátiyar dóriya ókkole hoódde manúic ókkole kidnap gorí dóri loizaiyóre hoódde mari félaiyóre dhoilla borilla gorér. Yar baade ar rasta ókkol ziín niki asé dé asé, yíanor mazé zol uçíyóre furai giyé goi. Mani dhoror hálotot manúic ókkol nela gola gorí te en hoódde eriya, buijjó né? Te yar baade bái, en ókkol ehón asól hotá óilde, aijjattu 2-3 din age onora fúinno Bangladec ar de Bormar bordari elaka ókkolor mazé Rohingyar hátiyar dóriya fati ókkol loiyóre beca beci maramari ókkol soillé hoiyóre, endilla aijjattu 2 din age mui nize dó onorar hóboror mazé hoilam dé asé, Bangladec ar de Bormar bordari elaka dun duinbar dháke dháke ziín niki zaga ókkol asé, yíanor mazé ratiya beca beci gulir hátiyaror abas ókkol fúinne maincé. Lekin Rohingya koumor hon hátiyar dóriya loiyóre maramari óiye dé Mog bagi loi, yían 100% hoi no fare, en hoiyóre onorar hoilam dé asé. Óite fare iín endillar maramari óiye dé, eçé endilla moijjé dé óile óite fare. Te Mogor midiya de hono zindigir mazé no hoibo dé ki Mog bagir membor eto moijjé, eto zon endilla óiye, ondilla óiye. Te ítara hámica mani misá hóbor, ítara dagabazi, yáni propaganda ókkol goré social midiyar mazé, endilla mani ki no hoó, militeri maille hoóde awam pablik maijjé, Rohingyar RSA maille yó awam pablik maijjé, yáto RSA maille yó ze maribo mare, hono ítara de hono marer hoi nam asé dé, ham de hono honikka dahá no zar. Yar baade yó añára hámica acá gorí, dua yó gorí, tará sóiyi sóiyi zeén uiththé Rohingya koumolla en ham goríbolla. Te háir, lekin ehón hotá óilde awam pablik hoódde Arkanor mazé añára honodin no fúinni dé, na RSA maijjé dé fúinni, na RSA maijjé hoódde endilla fúinni, na Islami Mahaz hoódde ar ki ki are te are hoódde, ítara maijjé hoódde, endilla honodin no fúinni no dekí yó. Te Mogor midiya ókkole hámica Mog bagi ókkolor torfóttu misá ilzam ókkol lagaiyóre hoódde. Te yar duizon ziín niki maijjé hoódde asé, iínor dua hon tará maijjé dé, hone maijjé dé, hon tarikót maijjé dé hoi no fare. Lekin ítara ilzam lagaité sidá hare lagar, sidá Rohingya koumor hátiyar dóriyaré lagar. Eçé RSA-r fotó tuli dóille yó RSA-r nam no dóre. Rohingya koumor hátiyar dóriyar nam dóijje dé. Yar baade arekkán hóbor, Bangladecór zibá niki BGB-r boro asé dé asé, zibá niki Ashikur Rahman. Tair torfóttu kessú hóbor niyalaiyé dé, eçé endilla Bangladecór border force ziín niki BGB asé, ítarar torfóttu duwá hañsé hañsé operation salaiyóre, 12wá hañsé hañsé dalal adam biyari ókkol, yar baade 111wá hañsé hañsé awam pablik ókkol ze taráre Malaysia loi zaibálla buli kucíc goijjíl endilla Bangladecór border fulicor torfóttu dóijje, ar ziín niki awam pablik asé, ítarare basai loiyé dalalor átottú en hoiyóre ítara eçé leikké dé dahá zar. Te yar baade bái enol, ziín niki eçé ítara Bangladecór BGB torfóttu zanaiyé dé motafe, eçé ziín niki manúic ókkol asé dé asé, ítarare dóijje dé, ziín niki Bangladecór ze Koksabazaror Atar Ahmad, yáni ki Teknafot dé asé, Ek Teknafor atarafor mazé endilla ítararé dóijje dé hoiyóre eçé leikké. Ar ziín niki baró hañsé hañsé dalal ejent ókkol dóijje dé asé, manúic añçá dé, manúic supply goré dé. Toi ítara active asé dé, ítara bicí deri ór, gair kanuni manúic ókkolóre loiyóre Bangladecóttu ade Bormáttu loiyóre, Bangladecóttu age Bormár ekkúle fargara, ar Bormáttu loi baade sidá komotat buçot gorí ítararé Malaysia aró zaga baza mazé foóñsai en hoiyóre eçé leikké. Yar baade ítara hoódde hoódde soledde September macór 14 tarikór din endilla sairgúa hañsé hañsé hoódde añára dalal ókkolóre dóijji. Yar baade ziyán niki Bangladecór mazé doriya diya, cáfor diya hoódde asé yá, e yíanor atarafor mazé eriya buijjóne, zetará niki 100 hañsé hañsé manúic ókkolóre Malaysiat loizabálla buliyóre toiyari gorédde endilla. Eçé ziín niki manúic hoódde asé, inor mazé kessú añárar Rohingya asé, ar kessú Bangladeshi asé, 100 zon hañsé hañsé, sairgúa dalal foila dake. Te foila dakor mazé manúic 100 hañsé hañsé ín dóri baade, sairgúa hañsé hañsé ejent dalal ókkol ín loi, yar baade ítara fak dite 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 Bangladecór ziín niki endilla fak ókkol de asé border elaka ókkolor mazé uá, ítarar torfóttu endilla abar ar dakor mazé ancto hañsé hañsé ejent dalal ókkol, yar baade 11 hañsé hañsé awam pablik ókkolóre dóijje en hoiyóre Bangladecór BGBr boro zibá niki asé dé asé, Ashikur Rahman tañr torfóttu hoiyé en hoiyóre eçé midiya ókkolor mazé leikké. Yar baade ziín niki hodún manúic dóijje dé asé ejent dalal ókkol, ítarar nam geram eçé ítara dóri dóri hoiyé dé dahá zar. Ekzon nam óilde Abdur Rocid, ar ekzon nam óilde Mizanur Rahman, ar ekzon nam óilde Abu Toyyub, ar ekzon nam óilde Muhammod Idris, baade Jahed, baade Jubair, Nurul Abbas, Ismail, baade Imran, Nur Muhammod, baade Muhammadullah, yar baade ar ekzon nam óilde Kurrocida Begom, maiyafua uggúa asé dé dahá zar, eçé dahá hoiyé dé motafik. Toi eçé ziín niki nam dóijje dé asé, íinor mazé zibá niki Muhammod Idris adde Muhammadullah, ítara duizon ziín niki hoóidde asé, ítara asóle de mani Bormár. Yáni ítara duizon Rohingya dalal ar baki ziín asé dé asé Bangladecíttu óbode eriya eçé hóbor ókkolor mazé leikké dé motafik, buijjó niya? Toi yar baade ítara bekkúnore dóri baade Bangladecór adom biyarir kes loiyóre ítarar uore kanuni karwai tahakikat solat asé, jari asé, en hoiyóre zanaiyé. Ín baade yó endilla aró tinnó hañsé hañsé bodda mani ejent ókkol, mani ki nohó manúic zate zaga mazé supply goré dé, Bangladecór hókumotor torfóttu ehón tahakikat tuam mazé asé ítarare, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké diyé dahá zar uá. Toi yar baade ziín niki awam pablik ókkol asé dé asé, mani 111 zon hañsé hañsé manúic dóijjil dé asé awam pablik, zetarare Malaysiat anibálla buliyóre kucíc goijjil dé dalal ókkole. Toi adom biyari ókkolore ítara dóri rakíleyó ziín awam pablik asé ítarare dóri baade mani zar zar góror mazé tare tare foóñsai di félaiyé, en hoiyóre eçé hóbor ókkolor mazé leikké dé dahá zar uá. Yar baade ar kessú Mog baiyóre military loi beca beci maramari ókkol soledde Arkanor mazé, iínor babote kessú hóbor báinol. Hóbor iín hoibár age onoráre aññí diyán hotá zanai di. E hóbor iín fúnile kessúttu duk laibó, kessúttu kúci laibó. Zetará Mogolla than raké dé asé Rohingya, ítarattú óite fare duk laibó, ocánti laibó. Ar zetará niki Mogolla buliyóre than no raké, kiyólla no raké dé, ze Moge Rohingya koumore beca beci zulum ókkol goijjé dé asé, zalem ókkol, ítaralla fet furani no dahá dé endilla kessú manúic asé. Toi óite fare taráttu kúci laibó, hér zattú zeniya laibó lagók. Toi ehón military loiyóre, Mog bayi loiyóre, ziín niki Arkanor mazé maramari ókkol soledde asé, Copiyom mazé óite, Mimbiyar mazé óite, Cottom mazé óite, Copiyom mazé óite, Saituyom mazé. Endilla beca beci zaga ókkolor hóbor ókkol neeli aiyédde asé, ekkán ekkán zodi hoódde hoilé beci lamba ói zaibogói. Yáni asán zubanor mazé bari bari gorí hoitó sadde hoilé, military councilor torfóttu jet plane loiyóre de endilla bodda bodda ítarar ziín niki navy ókkol asé dé asé, iín loiyóre zaga baza mazé beca beci hámla ókkol gorédde asé. Ziínor mazé niki beca beci Mog bagir member ókkol morer, Mog bagir member ókkol moitte moitte sáñte sáñte endilla awam pablik ókkol morer ar gali ór, ar beca beci rasta rasta ói giyé goi de endilla beca beci ehón Mogor media ókkolor mazé endilla Mogor ziín niki social media mazé lekáleki goré de ítarar page ókkolor mazé tulé de dahá zar. Zeéndilla niki yar age Rohingya koumore Mog loiyóre military loi mariyóre rasta rasta gorí félail de asé. Endilla ehón Mog Borma, kúsusan Mog koum ókkol rasta rasta ói giyé goi de dahá zar. Buijjó niya? Ziínore sai baade kessú Rohingya ókkole kúci zahir gorédde yó dahá zar, ar kessú perecani zahir gorédde yó dahá zar. Hár zeén ók, e mozlum Rohingya koumore Mog Borma dunígone miliyóre yar age zulum goijjíl, ehóno gorér. Toi awam pablik ókkole moza maijjíl uá, toi yar tarár uore aiyédde dahá zar. Yar baade ar kessú edinna Cottom mazé ziín niki maijjíl de asé yá, military torfóttu eskulor mazé hamla goijjé hoiyóre. Iínor babote fottí fottí drama ókkol tulédde dahá zar, yáni fua mori giyé goi, maye hañdi hañdi video ókkol gorér, baade Mogor media ókkole tuler, buijjó né? Ar kessúr beçain mori giyé goi, hañdi hañdi ore video ókkol gorér, baade ítara, ítarar media mazé tuler, Mogor media te endilla endilla halot ókkol eriya. Háir zenabok, Allaye mani ki no hoó, sóra de duñre notija tará bekkúnoreyó buzáibo, Rohingya koume kiyán ki ehsas goijjé tará nize mehsus goríbo.